usi della poesia. A cosa serve oggi la poesia? A cosa serve? Per cosa è buona nei giorni e nelle notti dell'epoca di auto-apocalisse, nella quale la poesia è stata asfaltata per farne autostrade per eserciti di notte, come in quel paradiso di palme al nord di Nicaragua, dove le promesse fatte nelle piazze saranno tradite nell'interno, o nei campi tanto verdi nel centro armi navali di Concord, dove treni armati travolgono i dimostranti verdi, dove la poesia è resa importante dalla sua assenza. L'assenza di uccelli in un paesaggio estivo, la mancanza d'amore in un letto a mezzanotte, o la mancanza di luce a mezzogiorno nei piani alti, perché perfino la brutta poesia ha rilevanza per quello che non dice, per quello che tralascia. E che cosa del sole che scorre nelle maglie del mattino? Che cosa delle notti bianche e delle bocche del desiderio, labbra che ripetono e ripetono Lulù, Lulù, e tutte le cose nate con le ali che cantano, e pianti lontani, lontani sulla spiaggia al tramonto, e luce sempre accesa su terra e mare, e caverne misurate dall'uomo, dove una volta scorrevano fiumi sacri vicino a città vicine al mare, nelle quali camminiamo e passeggiamo distratti, costantemente meravigliati dallo spettacolo pazzo dell'esistenza. E tutti questi animali parlanti su ruote, eroi ed eroine con 1000 occhi, con cuori curvati e sopranime nascoste, senza più miti da chiamare propri, costantemente meravigliati come anch'io sono da questi bipedi a facce nude in abiti, questi comici improvvisatori, pallidi idoli nelle strade di notte, ballerini in estasi nella polvere dell'ultimo valzer in quest'epoca di auto-apocalisse ingorgata, dove la voce del poeta risuona ancora distante, la voce della quarta persona singolare, la voce nella voce della tartaruga, la faccia dietro la faccia della razza, un libro di luce nella notte, la voce stessa della vita, come Whitman la udì, una tenera risata selvaggia. Ah, ma liberarla ancora dal word processor della mente. E io sono il cronista di un giornale di un altro pianeta, arrivato a riportare una storia terra a terra su cosa, quando, dove, come e perché di questa sorprendente vita qua giù, e degli strani clown che la controllano, i curiosi clown che la controllano, con le mani sui davanzali di tremende officine indemoniate che gettano le loro ombre oscure sulla grande ombra della terra, alla fine di un tempo sconosciuto, nel supremo hashish dei nostri giorni. Uses of poetry. So, what is the use of poetry these days? What use is it? What good is it? These days and nights in the age of Autogeddon, in which poetry is what has been paved over to make a free way for armies of the night. As in that Palm Paradiso just north of Nicaragua, where promises made in the plazas will be betrayed in the backcountry. Or in the so-green fields of the Concord Naval Weapons Station, USA, where armed trains run over green protesters, where poetry is made important by its absence. The absence of birds in a summer landscape, the lack of love in a bed at midnight, or lack of light at high noon in high places. For even bad poetry has relevance for what it does not say, for what it leaves out. Yes, yes. What of the sun streaming down in the meshes of morning? What of white nights and mouths of desire? Lips saying Lulu, Lulu, Lulu over and over. And all things born with wings that sing, and far, far cries upon a beach at nightfall, and light that ever was on land and sea, and caverns measured out by man, where once the sacred rivers ran, near cities by the sea,
through which we walk and wander absently, astounded constantly by the mad spectacle of existence, and all these talking animals on wheels, heroes and heroines with 1,000 eyes, with bent hearts and hidden oversouls, with no more myths to call their own. Constantly astounded, as I am still, by these bare-faced bipeds in clothes, these stand-up tragedians, these stand-up tragedians. Pale idols in the night streets, trance dancers in the dust of the last waltz. In this time of gridlock, Autogeddon, where the voice of the poet still sounds distantly, the voice of the fourth person singular, the voice within the voice of the turtle, the face behind the face of the race, a book of light at night, the very voice of life as Whitman heard it, a wild, soft laughter. Ah, but to free it still from the word processor of the mind. And I am a reporter for a newspaper on another planet, come to file a down-to-earth story of the what, when, where, how, and why of this astounding life down here, and of the strange clowns in control of it, the curious clowns in control of it, with hands upon the windowsills of dread demonic mills, casting their own dark shadows into the earth's great shadow, in the end of time unseen, in the supreme hashish of our dream.